Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi jadid go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Kä mi ji̱ ram pay ben kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak bä kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛmɛn banɛ liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kui̱ny gui̱nɛ rɛy wec kä South Sudan. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱m ca la thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ ca la den ɣöö rial a ro̱o̱dun ikä kɛ kui̱ny gui̱nɛ mɛn bi ben rɛy Junub kiɛ kɛ ruɔ̱n 2024. Ruac ɛmɛ kuacɛ la lat kiɛ lar jɛ anas tin te wi̱i̱ kɔamni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kuacɛ la lar ŋuɛ̈tni. Riet kɛl mi ca lat ram kɛl kä Central Equatoria mi la governor kiɛ kuäär Equatoria mi cɔal kɛ Emmanuel Adil Anthony. Ɛ ruac ɛ ca lat gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ riet mi ca lar ŋuɛ̈tni bä gua̱a̱th ɛmɛ. Cu ŋuɛ̈tni jɛ loc ɛn ɣöö cuarɛ lat ni ruacni baŋ wiaa latdɛ ca̱ri kä yiacɛ wi̱i̱ ca̱ri kä latdɛ duël wal duël gɔ̱ri kɛ ɣöö ba yɛ kulɛ kuany. Mi yɛn mi cia bi lät thilɛ ram bi yɛ kuany kiɛ thilɛ nɛy ti bi cuɔ̱ŋ jɔɔdun. Ram mi wä lim ni ɣöö ca kɔn kuany i̱ bɛ kulɛ wä tok ni lat ram ɛmɔ ci nɛ go̱r kä ci nɛ bi cuɔ̱ŋ jɔɔdɛ. Ɛn ɛmɔ ɛ jɛn dan ca lat ko kɛn ca lat ɣöö ci dee teni kɛ rɛy duël kiɛ rɛy muktamni ɣöö to i̱ bi ruacni kɛn to i̱ run i̱ ci kueny cɛ ben i̱ kiɛ election i̱ ja ben. Pa̱nykiɛn ŋu lät kɛn ɛmɔ ko to ba ran kuany kiɛ bɛ mi gɔaa bɛ lät. Mi thil mi nyuuth kɛnɛ community kiɛ thil mi nyuuth kɛnɛ nɛy ti kɔn te rɛy wec kä Junub thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛ kuany kɛ jɛ. Ɛ riet ɛmɛ ɛ riet mi ca lar ɔ yɛn ŋuɛ̈tni rial ro̱o̱dun kä ci kɛn nyɔk luɔc ɔ yɛn ku yɛn ɔ la̱t ni ŋu mi rial nɛy ro̱o̱da kä ko kueny thia̱kä. Dee ni yɛ kuany duŋni ɔ yɛn ɛŋu lät yɛn ɛmɔ ɛŋu cia rial kä mɔ ko to bia la lät ko bia yɛ kulɛ nhɔk ɛ nɛy ti kɔn ni la community kiɛ nɛy ti kɔn ruac yɛn kɛ. Ko ɣöö ɛ nyɔk mi dɔ̱diɛn ɛ ca nyɔk kɛ kuɔt bɔ ɛ ŋuɛ̈tni. Ŋuɛ̈tni kɛn inɛ ɔ kä yɛn ɛŋu la la̱tdun ɔ la ya kuanykä kä ba yɛ woc. Lɔrä baaŋ a lo̱ thilɛ yɛ lät dɔ̱ŋ bi tekɛ ni̱ni tɔt kiɛ päth ba ji̱ woc ba gua̱ri moc radädiɛn. Ɛn ɛmɔ guic yɛn ɛ di kä yɛn tɔ̱ni ɣöö run ba yɛ la lät kä bi yɛn nɛy ti ba kuany a lo̱ bi yɛn a kua̱r. Yɛn pa̱nykun kɔn rial ro̱o̱dun kä ɛ kɛn kui̱ny kɛn ɛ ben kä ba yɛ kulɛ kuany. Mi thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi bia rial kä thilɛ ram bi yɛ kuany ɛn ɛmɔ ɛ lɛr mi ca lat. Ɛ ŋuɛ̈tni mɛn dee ku la̱r kɛ yɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram jadid go̱rɛ bi subscribe kä mi ji̱ ram jadid go̱rɛ ji̱n bä bi jɛ share kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kiɛ bi jɛ nyuak nɛy kɔ̱kiɛn. Ci lɔrä tɛth kɛ cia ruac mɛ liŋ, bia tekɛ mal. Bye bye.